أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lamin Silla, UDP 100% online TV, ŋa ali bee kontoŋ. N be Gambiyankoolu bee kontoŋ na, biriŋ Koyina fo Kartoŋ. N be Mansa Talla daani la subhanahu wa ta'ala, jiyo la tiɲaaroo meŋ ye a loŋ a keta bankoo kaŋ. Ala moo Allah subhanahu wa ta'ala ye n tanka siifaa la koteke. N be n na meeyolu kontoŋ na biriŋ Banjul, Rohey Malick Lowe, ka taa bula KMC la, Talib Ahmed Bensouda. Ŋa i la katakuwolu je le i be meŋ ke kaŋ bankoo ye, aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i be duŋ kaŋ tooroyaa kono la. Ŋa i jayi, ŋa i tentu. Ŋa a loŋ fanaŋ, ɲiŋ maŋ tereŋ ko i be wo ke la le. Because bankoo ye wo le je, i be looriŋ bankoo le fanaŋ ye. Waraŋ kuu wo kuu bii, a be taama kaŋ bii Banjul ka taa bula KMC la, a maŋ moo tereŋ, a maŋ ɲaŋ ka moo tereŋ fanaŋ. N lafita naa la diyaamu la Gambiya diŋolu ye doroŋ, n na diyaamoo bii a te jamfa la baake, puru ka ɲoo so hakkiloo la, ka a jiibee bankoo ɲiŋ be ɲaadii le, aniŋ bankoo ɲiŋ a ye direction ɲaadii le waliŋ, puru ka a diyaamu bankoo diŋolu ye, inshallah. Niŋ n bota kontondiroo la, ŋa a je, meeyolu be meŋ ke kaŋ bankoo kaŋ, n kontaanta baake. President fanaŋ ŋa a je le ko a muruta naŋ, ka naa Banjul, ka naa kafu meeyoo ma. Wo mu sinfaa daa le ti meŋ ye a loŋ ŋa wo le expect nuŋ, ka a je ɲaatonkoo i ka example le set. Bari disappoint baa, a ye moo jamaa disappoint, including me. Bankoo be emergency kono la, moolu ye kasaaroolu soto, moolu luusita i la feŋolu bee la. Niŋ president ye wurankaati ka taa sii Mankaman Kunda, ka taa liifoo la ka taa i laa, wo mu disappoint le ti meŋ ye a loŋ a semboo warata baake. Bari liifoo, wo mu ɲaa sotoo le ti. Bari Gambia be emergency le kono la, meŋ ye a loŋ ko moolu luusita i la feŋolu bee la. Moolu be laadulaalu te i bulu, i keta homelessolu ti. Mansakunda ɲanta meŋ sinfaa daa meŋ taa la, wo le mu president ye wuraŋ, a ye bula jiyo kono la, puru banku diŋolu ye a loŋ ko a ye i la kuwo suula le. N be ka ɲiŋ ne fo, leadership, i ka example le set, meŋ ye a loŋ ko moolu si i munta ɲooyaa i la. So, wo ye a tunandi ko n be jayiroo dii la moolu la, mennu ye a loŋ ko i ye sinfaa daa kendoo taa, biriŋ Gambia baŋ, diaspora baŋ, moolu mennu ye moolu maakoyi, mennu ye a loŋ i be suulariŋ deemaaroo la, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. N lafita diyaamu la fannaa kiliŋ ne la, Gambiyankoolu ye hakkiloo tu baake. Adama Barrow, Gambiyankoolu, ali ali hakkiloo tu ɲiŋ kewo to baake. Bari feŋ fula, a ye wo le kumandi, ko le be keriŋ bankoo kaŋ, wo le mu ka n na wuluu kayitoolu faliŋ. Itelu doroŋ ne ye a loŋ, only God knows. I be ɲiŋ wuluu kayitoo faliŋ na a koolaa muŋ ne be naa. Secondly, ko i ka naa health insurance le dii bankoo diŋolu la. Princess Bintu, i niŋ baara baake. Gambiyankoolu, ali kuniŋ politikoo kono. I ko niŋ tu wulee ye i baa faa, niŋ i ye feŋ wuleŋ je bori. Ali ɲanta Adama Barrow, Gambiyankoolu, waati jumaa le ali ɲanta Adama Barrow study la, ali ye a loŋ moo siifaa le mu ɲiŋ ti? Banku meŋ ye a loŋ ko a la jaarali bundaa le poota duniyaa bee ti. Banku meŋ ye a loŋ ko a jaarali bundaa faata le daki. Come on. Wo mansakee ka taa sii taabulu baa kaŋ. A ka a fo ali ye ko ate lafita health insurance le naati la bankoo kaŋ, niŋ a kaatoo be i bulu i si jaaraloo soto. Come on. Gambiyankoolu, ali la kuniŋo ɲanta tambi la ɲiŋ na le. Thank you very much. N ko i tooɲaa la, i fele hakkiloo bulandi because bii mu n na alifaa baa la birthday le ti. Alhaji Ousainou Darboe, happy birthday to you. Alamaa Ala ye i so sii jambaa la. I la struggle meŋ i be a ke kaŋ, Ala kana a ke kenseŋ ti, anduŋ inshallah, Ala te a ke la kenseŋo ti, i be a nafaa soto la duniyaa jaŋ, fo alikiyaama fanaŋ wo ye tambi wo la, because i ye legacy soto, legacy ɲiŋ te faa la, dindiŋolu be a karaŋ na sukuloolu to le in future generation to come. So, Ousainou Darboe, happy birthday to you. Gambia la Mandela, the great hero, moo meŋ ye a loŋ ko a ye a niyo bondi ka loo puru bankoo baatarayaa si baŋ jee. Thank you so much. Niŋ wo bota jee, ŋa naa muru health insurance. The health insurance, Gambiyankoolu ɲanta i hakiloo tu la baake. I ye a je Adama Barrow, Gambiyankoolu, ali ka ali ye a loŋ ne, bari ali maŋ ɲiŋ kewo loŋ de. Wallahi, ɲiŋ kewo le dangerous ta ka tambi Idi Amin Dada la Uganda. I ye a je le. I be meŋ kuwo to ali maŋ a loŋ. Banjul la meeyoo siiraŋo, KMC la meeyoo siiraŋo, Brikama Area Council siiraŋo, Adama Barrow be pareeriŋ ɲiŋ siiraŋo le la, niŋ ali maŋ a loŋ ntelu be wo le fo la ali ye de, niŋ ali sonta wo le mu, niŋ ali maŋ soŋ fanaŋ ali a tu jee. Because health insurance maŋ ke doroŋ i be ID kaatoo le dii la moolu la. Health insurance mu meŋ ti wo le mu, niŋ moolu kuuranta wo kaatoo wo le ka i la booroolu saŋ. Moo wo moo ye tubaabuduu ke, niŋ insurance o be i bulu la, niŋ i futata lopitaanoo to, i ka wo insurance kaatoo le dii i la, because kodoo le ka tara jee. Wo lopitaanoo ka wo kodoo le, kodoo i ɲanta jaara la meŋ na, wo i la booroolu ɲanta saŋ na meŋ na, i ka a bondi wo kodoo le to. Mansa le ka wo joo. Because i ka taxoolu mennu kuntu i la dookuwo kono la, wo kodoo, wo i la jaaraloo, niŋ i taata kuuranta wo kaatoo, wo jaaraloo la kodoo ka bo wo le to. Bari okay, niŋ Adama Barrow ko a be health insurance le duŋ la Gambia moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ. Wo moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ. Ali ɲoo neenee le bi jaŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye a loŋ baake. I be ali la diiteloo le suuɲaa kuwo to, itelu le ye a loŋ i be a ke kaŋ daliila meŋ kaŋ. Gambiyankoolu, ntelu be diyaamu la le, m be continuer la ka diyaamu, ali ye a muta baŋ, okay. Niŋ ali maŋ a muta fanaŋ, it's okay. Bari m be meŋ fo la ali ye doroŋ, tilimbaliyaa niŋ jenkoo, aniŋ ɲaatonka jenkeriŋo meŋ be ali bulu la, puru ali si ali hakkiloo tu, ali ka kara ke victime ti every time. Insurance. I be muŋ ne ke kaŋ saayiŋ, i be naa kayitoo dii la bankoo diŋ la le. I ye a je le. I be naa muŋ ne ke la, i be naa kayitoo le dii la luntaŋo la feeroo kono la. A be ke la saayiŋ ne ti, a be i nafaa la saayiŋ ne baŋ. Oh, next election o meŋ be naa la. Gambiyankoolu ɲanta i hakkiloo tu la jaŋ baake. Sister Fat Dabo, a baraka baake, thank you very much. Gambiyankoolu ɲanta i hakkiloo tu la baake. Lopitaani meŋ ye a loŋ Banjul lopitaanoo to, niŋ i futata jee, booroo te jee. Laaraŋo faŋo meŋ mu laaraŋo ti, doolu ka basoo le saŋ i la kuurantoolu ye i laa jee. Booroo meŋ mu booroo ti, a buka soto. Hani jiyo meŋ ye a loŋ ko i ka a dundi kuurantoo baloo la, niŋ kuurantoo la baadiŋolu le ka taa saŋ lopitaanoo to, faramasiŋolu to. Mansakundaa ɲaa be ɲiŋ bee la for the past 5 years. N na jaarali bundaa la feŋ maŋ faliŋ jee, is getting worse every single day. No president niŋ a la musoo ka taa sii taabulu baa kaŋ. I ko itelu ka health insurance, i ka wo le approach Gambia diŋolu ye, puru bankoo diŋolu ye wo kaatoo taa. Ali be kaatoo taa la, a be ali nafaa la muŋ ne la? Because niŋ i be hadamadiŋ, niŋ i be kuwo ke la, i ɲanta a jiibee la le, ɲiŋ kuwo, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa le be ɲiŋ kuwo koto baŋ, fo ɲoo feeroo le bi jee. Because Gambia diŋ ka kewuyaa feeyaata baake le. Ali ɲaa be Adama Barrow la, Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ate le be ke la mansa meeriŋo ti Gambia la taarikoo kono. Because this man is so greedy, and a maŋ paree ka pala, he's a very hungry, power hungry. A maŋ paree ka ɲiŋ palaasoo bula. A be feeroo bee le ke la, a be sii la ɲiŋ dulaa to ɲaameŋ. Ali sonta baŋ, okay. Niŋ ali maŋ soŋ fanaŋ, ali ŋa taa doroŋ. Niŋ ali sonta, okay. Niŋ ali maŋ soŋ fanaŋ, a te fo la moo kiliŋ kooma. Because Adama la health insurance o ɲaa la interest o le bi jee. First, banku diŋo a la interest te jee de. Bari Adama kulloo kono, a ye ate feeboo le de. M maŋ a loŋ a be muŋ sila siifaa le be a bulu jee de. Bari a ye a feeboo le de. A maŋ naati kenseŋ de. Aduŋ a maŋ naati puru a naata bankudiŋolu le dahandi. Ali nene te dahaa la Adama Barrow buloo kono. Gambiyankoolu, ali ye i koo dii dahaa la le, maadaama Adama be siiriŋ State House, ali ye i koo dii dahaa la le. Koleyaa, open koleyaa, because a londoo te a la, a miirayaa te a la, a balafaa te a la, a ŋaniyoo te a la, puru ka bankoo diŋolu maakoyi. A te a la. A be a tu la bankoo diŋolu bulu, because Gambiyankoolu, moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, hani laakira siniŋ, Ala ko i ye ali be duŋ na arijanna, i be a fo la Ala ye ne m batu ŋa taa laa jahannaba foloo, niŋ ŋa laa jahannaba, samandaa niŋ ŋa n kunsi naa. Wolu, hani i ye kayiroo le yitandi i la, wolu pareeta doroŋ i duŋ bonee kono. Because ɲiŋ bankoo be situationoo kono meŋ kono, moo bee le ye a loŋ. Fo meŋ ye i bandi. Bari hani bii ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko Mansa Alla mu bankoo bee bula niŋ a naafuloo, i be feeroo siifaa bee le landi kaŋ, i be ali tu la joŋyaa kono ɲaameŋ, i be ali siti la ɲaameŋ, ali te kana noo la, ali ye tara itelu la sawoo la, itelu la baluuɲaa ye ɲiiɲaa, atelu la baluuɲaa ye continue a ye jawuyaa. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, wallahi, Gambia diŋolu ɲanta kunuŋ na politikoo kono le. Gambia diŋolu ɲanta kunuŋ na politikoo kono le, because niŋ i maŋ meeta politikoo kono baake le. Ali ŋa differenceoo landi aside. Ali ŋa bankoo la interestoo jiibee, because ŋa diŋolu le wuluu mennu be ɲiŋ bankoo keetaa la. Ali kana soŋ moolu la individual problemolu aniŋ i la selfish interest ye bankoo taa ye a paralyze. Jumaa le faŋ ɲanta ali sii la ka i miira Adama Barrow la ɲiŋ, a la ɲiŋ health insurance o la? Ali la wuluu kayitoo felendi fanaŋ, i be a faliŋ na. Ɲiŋ wuluu kayitoo meŋ be faliŋ na, bankoo kaŋ luntaŋ wo luntaŋ niŋ a be ɲiŋ bankoo kaŋ, i be wuluu kayitoo dii la a bee la. Because bari alikaali kayitoo aniŋ chef kayitoo ɲiŋ, moolu ye wo kuwo criticize baake le. Tumandoo moolu be wo kuwo kele la le, next election o meŋ bi naa la, ID card o, wuluu kayitoo, wo ye tara i maarii bulu la. I ye a je feeroo naata koteke, i fele i be ali la wuluu kayitoo faliŋ na. Ɲiŋ wuluu kayiti faliŋo niŋ a naata i be a dii la moo bee la. Hani niŋ voters cardoo be i bulu, i be wuluu kayitoo dii la i la. I ye a je le. I be wuluu kayitoo dii la i la. Nini Mane Jaaju, thank you very much. A baraka baake. I be wuluu kayitoo dii la i la le de. So, ɲiŋ wuluu kayiti faliŋo ɲiŋ, feeroo le mu, i be meŋ tabi kaŋ, puru hani bii luntaŋolu si semboo soto noo bankoo kaŋ ɲaameŋ ka Gambia la kayitoo soto. Ɲiŋ moolu, opposition leadersolu mennu ye a loŋ ali be bankoo kaŋ, n ko opposition leader te Gambia, moo fula doroŋ ne mu. UDP le mu aniŋ GDC. Gambia bee opposition te jee wo. UDP le mu fulanjaŋ baa la fo GDC. Waraŋ patiyo la ɲaatonkoolu, ali koroosiroo ke meŋ be keriŋ. I ye a je registration o waatoo ŋa ɲiŋ kuwo diyaamu le. Niŋ ali ye a remember, registration o waatoo la, Kunkujang Keita i la jaamaŋo to. Incident happen ta jee le, m bi jee, ŋa a kuwo announce ka a fo ko, ɲinnu be registration o ke la, i be close la 700 register, i ye wo le dii. I be yele la naŋ 902 registration. So a munta biriŋ i taata suwo kono, i ye register 202, i ye wo le dii. Ŋa a kuwo diyaamu, ŋa a kuwo diyaamu siŋ faa baa, daa maŋ taa jee, fo ɲiŋ moolu succeedta. I ye a loŋ UDP-nkoolu, wo Gambiyankoolu, ali ka Adama Barrow toolee muta le. Ɲiŋ moo niŋ a mu toolee ti, bari criminaloo le ye a muru ye a beŋ. They are very smart. Wallahi, they are very smart and they are very intelligent too. Ali maŋ a je tilimaa kunte de. I ye a loŋ ko next year mu karte fayoo ti. A felenti, param, a ye health insurance o bondi ali naa. Health insurance, my foot. Hey! Health insurance. Banku meŋ ye a loŋ ko hani jiyo meŋ i be a dundi la kurantoo jaatoo la a te jee. Niŋ i ye Gambia, Banjul, i ye Dakar koolu saayiŋ. Gambia diŋ jelu le be laariŋ Dakar la lopitaanoo kono la? Feŋ maŋ i samba Dakar because of a jooraŋo te Gambia. Ok, niŋ ali ye health insurance o taa saayiŋ, the same problem le mu. Kuuraŋo meŋ ye a loŋ ko a ɲanta jaara la Gambia, a jooraŋo te jee, i be taa mintoo? Turkey le mu, Senegal. Saayiŋ ite la wo insurance-oo meŋ i ye a taa, wo ye i nafaa muŋ ne la? Gambiyankoolu ɲanta ɲiŋ dulaa le jiibee la, ka a je ko these people are fake. I be ali la information-o le taa kooto, ali la detail-olu ka i taa, ite le, God knows i be muŋ ne ke la. Because ɲiŋ siiraŋ dantaŋ be jee, Banjul la mayor siiraŋo, KMC la mayor siiraŋo, aniŋ i la wo taba jamboo be siiriŋ siiraŋ meŋ kaŋ Brikama. Ali a loŋ ko a jarita Adama Barrow ye kuwo bee le la puru i ye ɲiŋ siiraŋ kaccaŋ. Because ɲiŋ siiraŋolu mutoo, a be sembe baa le dii la next election-o meŋ ka naa. Wo le ye a ke i be feere jawoolu funtindi naŋ kotenke. Ali bee fele deeriŋ de. Ali bee ye a loŋ ne ko Adama Barrow la ɲiŋ health insurance-o, kuu le be a duuma. Billahi, n kalita hani i ye Kuraanoo landi, n si n buloo laa a kaŋ. Adama ye ɲiŋ suggestion-o naati le, i la interest doroŋ ne mu. A maŋ ke bankoo la interest ti, a maŋ ke banku diŋolu la interest ti. Period. Health insurance, banku meŋ ye a loŋ ko i buka moo faŋo jaara noo jee. Niŋ ali ye Dakar faŋ koolu je, n na kuurantoo jaŋ le be jee. Kuurantoo jaŋ le be laariŋ Turkey. Kuurantoo jaŋ le faŋo be Gambia kono, i be deemaaroo ɲiniŋ kaŋ puru moolu ye i maakoyi, i ye funti, because kuuraŋo meŋ be i la, i maŋ a jaara noo Gambia. Niŋ i ye a tara president be ali bulu meŋ serious-ta, meŋ ye a loŋ a daa ka meŋ fo a suufoolu ka wo baara nuŋ, janniŋ a be health insurance-o naati la, jooraŋolu mennu ka moolu bali jaara la Gambia, ŋa a miira i ɲanta wo le ɲiniŋ na. COVID-19 kono i ye a kodoo bee soto le, i ye a opportunity bee soto le, puru ka wo jooraŋ siifaalu naati Gambia, Gambia la health na jaarali bundaa ye correct. Bari i ye muŋ ne ke, i ye a kodoo bee baatara, i ye a tiɲaa. I ye a je, i ye a kodoo bee baatara, i ye a tiɲaa. So Gambia diŋ na UDP-nkoolu ɲaata executive, ali wuli ali diyaamu. Ali a loŋ ko i be naa kaŋ la bankoo la wuluu kayitoo, i be naa kaŋ wo le jii kaŋ bankoo diŋolu bee la, luntaŋo bee la tuu. Puru ka ali la election-o ɲaasii meŋ be a kaŋ na. Because ɲiŋ ali la kayitoo meŋ, seefuyaa kayitoo meŋ moolu ka a dii, moolu complain-ta a la baake le ko i ɲanta a bo la. Bari wuluu kayitoo moo te wo bo noo la. Wuluu kayitoo niŋ meŋ ye wo soto a banta le. So, billahi, m barunte n na ataa domandiŋ miŋ, bari ŋa fo m baa la, Gambiyankoolu, ali ka Adama Barrow muta ɲaa. N ko i ye a faŋ ka a maa le ko toolee. Bari moolu mennu ye a kuru, wolu mu criminaloo le ti. Drug cartels-oo lelu ye a kuru, i ye a beŋ. Tilimbaliyaa, suuɲaaroo siifaa wo siifaa, i ye a bee le loŋ. Wo le ye a ke, i ye a loŋ ko moolu be ɲaatiliŋ kaŋ naŋ very, very, very important election-o le meŋ be a kaŋ na. I ye a je feeroo meŋ naati. I ye a je. I ye a je le i ye feeroo meŋ naati. Wo le mu, i be tapaleyaalu ke noo la ɲaadii le? I be muŋ ne ke noo la puru i ye ɲiŋ silaŋolu kaɲe? Hani a tara i be a suuɲaa, because niŋ i lafita suuɲaaroo ke la, fo i ye feeroo le landi suuɲaaroo la. Hani suŋo, niŋ a be taa suuɲaaroo la, a ka dulaalu jiibee le foloo. Ate ɲanta escape la ɲaadii le in case of anything happen. I ye a je le. Suŋo niŋ a be taa suuɲaaroo la, a ka feeroo le landi foloo. Ate ɲanta muŋ ne ke la, a ɲanta muŋ feeree le ke la puru a ye succeed. So wo suuɲaaroo, i ye wo le landi ali taabuloo kaŋ, wo le mu ka ali la wuluu kayitoo faliŋ. Ka ali la insurance-o naati, insurance meŋ ye a loŋ a nene te moo kiliŋ nafaa la. A nene te moo kiliŋ nafaa la. Bari i ye ɲiŋ naati le ka ali kamasa. Come on. M be saayiŋ meŋ to i be muŋ ne wuluu kayiti faliŋ na saayiŋ? Birth certificate-o. I be wo faliŋ na ɲaadii le? Because birth certificate i lafita a dii la luntaŋo bee la. Feŋ feŋ niŋ a be Gambia bankoo kaŋ, ali mark my word. Gambia diŋ luntaŋ wo luntaŋ be jee, i be birth certificate-o dii la a bee la. Hani niŋ meŋ bota naŋ Guinea Conakry kunuŋ, a be birth certificate-o soto la. I be a dii la a bee la tuu. Anduŋ ali be te ali la information-olu dii la i la. Because insurance-o niŋ i be a taa la, i wuluuta luŋ meŋ, niŋ i be foomoo fill la, i wuluuta sanjoo, i wuluuta kari jumaa, a tili jumaa, saatee jumaa, i baabaa too duŋ, i naa too duŋ, tumandoolu bee be tara la i la foomoo ɲiŋ to le. Atelu be ali la information-o taa la ka a dii Adama Barrow niŋ a la criminalolu la. I be naa kayiti fuuriŋo dii la ali la meŋ ye a loŋ ko a te hani ali nafaa la feŋ na. Because hani a tara insurance-o, ok. Hani a tara insurance-o ɲanta i jaa, i la ɲiŋ kaatoo faŋo mu tooɲaa le. Wo duŋ be i bali la taa la Senegal baŋ? Because wo insurance-o te i jaara noo la Senegal. I ye wo insurance kaatoo meŋ dii i la, a te i jaara noo la Turkey. I ye wo insurance kayitoo meŋ dii i la, a te i jaara noo la India. Bari Gambia meŋ, niŋ a tara a ɲanta i jaara la Gambia, jooraŋo te Gambia meŋ ɲanta i jaara la. So ali n ɲininkaa, ɲiŋ a nafaa le? Insurance o ɲiŋ a nafaa le? Daawuda, janniŋ insurance o dalaa la, a ɲanta meŋ ke la foloo, jooraŋo le ɲanta naa la, lopitaanoo ɲanta jooraŋo le soto la. Lopitaanoo ye booraŋo soto. Jooraŋolu ye a kooba ko kuuraŋ wo kuuraŋ niŋ a be moo la Gambia, a si jaara noo Gambia le. A maŋ jari i ye taa Senegal. A maŋ jari i ye taa Turkey. Ɲiŋ planoo le ɲanta set la foloo, fo bankoo bee ye a je ko lopitaanoo bee ye jooraŋolu soto. Secondly, i ye booroolu ye tara lopitaanoo to. Wo tumoo i si naa niŋ insurance o naati. Niŋ meŋ ye insurance o soto, i taara Banjul lopitaanoo to, i be muŋ ne ke la? I be i la insurance kaatoo le dii la doctoroolu la. Niŋ i be safee la, i ye i la insurance kaatoo la information o bee safee, i ye insurance kaatoo ɲiŋ murundi i kaŋ. Niŋ i pareeta, itelu be booroo le safee la. I be booroolu mennu safee la, silaŋ ite le be taa faramasiŋo to. I niŋ wo insurance kaatoo, aniŋ doctoroo ye kaatoo meŋ dii i la. I ye taa jee, doctoroo te i ɲininkaa la butuutoo la faŋ. A be booroo le, a be kayitoo jiibee la le, ite la insurance o ye booroolu mennu kooba, mennu ɲanta i jaara la, a ye booroolu tomboŋ tomboŋ. Niŋ a tara feŋ be jee meŋ ye a loŋ insurance o maŋ a kooba, a ko i ye ko ɲiŋ boori doo be jaŋ de, i la insurance o maŋ wo kooba de, i ɲanta ɲiŋ ne joo la, a ye i la booroolu dii i la. I niŋ i la insurance kaatoo ye a bula i kuŋ i ye taa. Bari insurance kaatoo dii ite la. A jooraŋo te jee meŋ ɲanta i jaara la. Ite la wo insurance kaatoo nafaa le? N ka a le ko Adama Barrow pareeta criminal yaa la, a lafita ali suuɲaa la, ali bee be siiriŋ, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, Banjul siiraŋo ɲiŋ, KMC, ali la mayor siiraŋ, KMC, Brikama, niŋ ali maŋ hakkiloo tu, i be a bee win na la. Moolu te karte fayi la i ye de. Sistemoo meŋ ye a ke, i ye karte fayi baa ɲiŋ suuɲaa. Kuu maŋ bo jee. I ye presidential suuɲaa ɲaameŋ, i be ɲiŋ fanaŋ kuwo to ka a suuɲaa, bari i lafita ɲiŋ suuɲaa la siifaa bulu koteŋ ne la, because i ye a suuɲaa meŋ to nuŋ, moolu ye wo loŋ ne saayiŋ. So they have to bring another plan, another strategy, puru niŋ i be ɲiŋ siiraŋo suuɲaa la, i be a suuɲaa la ɲoo la ɲaadii le? Because i ye presidential election, i ye wo suuɲaa ɲaameŋ, moo bee ye wo sobita wo la le. Bari saayiŋ niŋ i ko i be ɲiŋ chairmanship suuɲaa la wo siloo la, a maakaŋ le be wara la. Wo le ye a ke i be feere kutoo le naati la koteke. I be ɲiŋ chairmanshipolu, mayor siiraŋolu suuɲaa la ɲaadii le? Feeroo kono la, ali te a loŋ na. Ali bee be taa karte fayi la le. Karte ye konti, i ka a le ali la mayorolu bee boyita. Ali te feŋ noo la jee. Because ntelu be muŋ ne ke la, an ŋa taa kiitoo la. Kiitoo m be tara la jee le. La ilaha illallah. Kiitoo wo be siiriŋ, wo dulaa mu Adama Barrow la buŋo le ti. Gambia la High Court, wo mu Barrow kundaa le ti. UDP nkoo niŋ feŋ feŋ, UDP la case wo case futata jee, ali nene te a win la. Waraŋ, ali korosiroo ke. Ali korosiroo ke de. Adama, billahi Gambiyankoolu, a maŋ ali kanu de. A ye feŋ feŋ ke ali ye, a kuŋ, a la interest, a la survival, a ka wo doroŋ ne kele de. A la interest, a be survive la ɲaameŋ, a ka wo doroŋ ne kele. Wo le ye a ke Gambiyankoolu ɲanta kuriŋ na politikoo kono le. Ɲiŋ kewo, billahi, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu ɲiŋ bankoo, waati be naa ali te a bondi noo la. Ali si feeroo bee ke, ali te a bondi noo la. Hani niŋ coalition o, ali laata ɲoo kaŋ ne, bankoo bee laata ɲoo kaŋ, puru ali ye a bondi, ali te a bondi noo la karte kesoo la. Because muŋ ne mu, bankoo moolu te karte wo fayi la a ye, bari system kuruŋ meŋ be i bulu, wo le be a kaɲandi la. Ali te feŋ noo la jee. I ye a je, ali te feŋ noo la jee. Kuu wo kuu, diyaamoo waatoo le be a la. A diyaamu, janniŋ a waatoo be tambi la, because niŋ a waatoo tambita, a diyaamoo buka nafaa soto. So Gambia diŋolu, m be ɲiŋ ne fo la ali ye ko, Gambiyankoolu, ali kana i la health insurance, ali fata a ma, ali kana a taa. Adama Barrow la health insurance o ɲiŋ nafaa te a la. Because ate faŋ ye insurance o meŋ taa, ali nene te Adama Barrow je la Gambia lopitaanoo to ko a taata check up la. No, Fatou Bah Barrow, i nene te jaara la Gambia. I be feŋ feŋ ke la, i be fly la, i taa duniyaa kono, i te a jaara jee. So i kana ali fool. Gambiyankoo duŋ nene diyaata baake. Ali be naa kiti la ɲiŋ insurance o le nooma, ali ye taa ali la information o bee dii i la. Hani ali be faa la ɲaameŋ, ali ye a bee safee, a ye foomoo bala. Niŋ i ye ali kosi i be kuu ke la ali la, billahi, i be a fo la niŋ ŋa a loŋ a be a tara la, it's late. Ali niŋ moo be ɲoo la, ali maŋ a loŋ, bari ate le jawuyaata ka tambi feŋke la, Idi Amin Dada, Uganda la ex-president, Idi Amin Dada. Ali maŋ Barrow loŋ. Barrow be kuu wo kuu to, a la interest. Barrow be kuu wo kuu to, a be sii noo la Gambia ɲaadii le, ko ate lafita a la ɲaameŋ. Aduŋ Gambia diŋolu faŋo le be a maakoyi kaŋ. Gambia diŋolu be Adama Barrow maakoyi kaŋ ne pour a ye mee maraloo la. Because a ka luwaa tiɲaa, moo bee be deeriŋ, moo buka feŋ fo. Meŋ diyaata a ye a ke, moo bee be a jiibee la. Ntelu mennu be ɲaato, ntelu laata le ko ɲiŋ ne mu ɲaato, moo buka diyaamu. Bari, hey, Allahu akbar. Billahi, ntelu keŋ be diyaamu la le de. Niŋ meŋ sonta wo le mu, niŋ meŋ maŋ soŋ, ok. Bari a bataa te fo la moo kiliŋ kooma. Because Adama Barrow la tapaleyaa warata baake. N ko i ye ali ka a muta toolee ti, a maŋ ke toolee ti. Because a niŋ moolu mennu be dookuwo la, international criminaloo lelu mu. International criminaloo lelu mu, i ye a loŋ ne i be Gambia diŋolu deceive la ɲaameŋ, because duniyaa bee maŋ moo je meŋ neenee diyaata Gambiyankoo ti. Gambiyankoo maŋ moo je meŋ neenee diyaata a ti. Wo le ye a ke ŋa mansa wo mansa soto, i ka sii n kuŋ kaŋ ne. Ŋa mansa wo mansa soto, i ka n tootoo le, i ye n halaki. Because ntelu la political siloo, wo ye n batandi baake. Aduŋ diyaamulaalu mennu ka diyaamu pour moolu si faham noo ɲaameŋ, they don't want to listen. Adama ka ɲiŋ wulu kayitoo faliŋ, ka wulu kayiti kutoo naati, ka health insurance, a bee feŋ te tapaleyaa koolaa, feŋ te, i maŋ a bondi feŋ kamma fo kuruŋyaa, aniŋ ka bankoo moolu la kayitoo dii luntaŋolu la, period. Ali la wulu kayitoo, niŋ i ye a daamuta, janniŋ i be a fo la 6 months. Biriŋ Koina fo Kartong, luntaŋ wo luntaŋ be jee, ali be ali la wulu kayitoo je la a bee bulu, tuu. Bari Gambia la kayitoo, a ɲoŋ kayiti kunfeyaariŋ. A ɲoŋ kayiti kunfeyaariŋ, biriŋ Ala ye n daŋ n maŋ a je. Niŋ a diyaata i ye, i si bo naŋ wandi bankoo kaŋ bii. Sooma faŋ i ye taa immigration i ye a dii i la. So, ntelu be ɲiŋ meŋ fo la ali ye doroŋ, niŋ meŋ sonta wo le mu, niŋ meŋ maŋ soŋ wo le mu. Ali be a loŋ na Adama Barrow a ye feere kutoo le wulindi naŋ koteke, pour ka ali la kayitoo dii luntaŋ la, ka ali la karte fayoo fanaŋ suuɲaa meŋ be a kaŋ naŋ. Niŋ ali sonta wo le mu, niŋ ali maŋ soŋ ali i bula jee de. I be feeroo bee ke la le ka make sure i ye Talib Bensouda boyindi. I be feeroo bee ke la fanaŋ ka make sure i ye Rohey Malick Lowe boyindi. Yaa, i be a boyindi la ɲaameŋ ne, i ye a loŋ ne moolu te karte fayi la i la moolu ye. Moolu be karte fayi la Talib le ye, moolu be karte fayi la Rohey Malick Lowe le ye. Bari système kuruŋ meŋ be i bulu, i be i faŋ kaɲandi la wo le la, comme i ye presidential election o suuɲaa ɲaameŋ. Wo le ye a ke bulu kutoo le naati, suuɲaari bulu kutoo. Atelu maŋ ɲiŋ loŋ, n ko i ye ɲinnu mu criminaloo le ti. Cartel soo lelu ye Adama Barrow kuru i ye a beŋ. Aduŋ Gambiyankoolu ye kuwo sooneyandi i bulu baake le. They can do whatever they want, the end, feŋ buka bo jee. So, wo ye dookuwo sooneyandi i bulu baake le. Because niŋ moo kuruŋo be a la kuruyaa la, a ye a je ko niŋ a be a la kuruyaa la, moo buka loo ka a block. A ka a ke la a lafita a la ɲaameŋ, wo ka semboo dii kuruŋo la baake. Wo le ye a ke bii Gambia, a felenti bii bankoo i buka a loŋ a ka taa left le baŋ, a ka taa right le baŋ, a ka taa kooma le baŋ, a ka taa ɲaato baŋ. Président be siiriŋ, ɲaa be a la a buka jeeroo ke, tuloo be a la a buka moyiroo ke, siŋo be a la, bari a taa dulaa fo a buka jee loŋ. Wo ɲaatonka siifaa le be ali bulu. So, wo le ye a ke ɲiŋ bankoo be problemoo kono, ɲiŋ bankoo be continuer la fanaŋ ka tara problemoo kono, because Adama te ɲiŋ bankoo la problemoo solve noo la. So he can do it. A te a ke noo la. A londoo te a la. A miiroo te a la. A balafaa te a la. A ŋaniyoo fanaŋ te a la. So, n be ke la ɲaadii le? Ala duŋ te jinnoolu niŋ malaayikoolu kumandi la naŋ pour ka naa ɲiŋ problemoo bondi moolu kunna. We have to do it ourselves. Because Ala ye hakkiloo dii hadamadiŋo la le, i ye bula kuwo nooma meŋ ye i nafaa, i ye bori kuwo la meŋ maŋ i nafaa. So, Adama Barrow la ɲaatonkayaa kono, hani wuloolu mennu be Gambia, wuloolu faŋolu ye a loŋ ne ko Gambia maŋ tara diyaa la. Wuloolu jiibee i buka subu kuloo domo, ɲankumoolu. Hani daafeŋolu bee ye a loŋ ne Gambia be koleyaariŋ. Because niŋ i ye a meŋ wuloo be subu kuloo suusuu la, fenkoo, wulutiyo faŋo le ye a domo foloo. Wuloo be subu kuloo domo la, ɲankumoo niŋ i ye a je a be ɲeebaa kuŋ suusuu la. Ala ɲankuma tiyo faŋo le ye a suusuu foloo. So, wo le ye a ke Gambia bii, a daafeŋ baŋ, a hadamadiŋ baŋ, a bee ye a loŋ ne ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ ne. Aduŋ ɲiŋ bankoo, londi te Adama bulu, feere te a la, a ŋaniya fanaŋ te a la, a be ɲiŋ bankoo koleyaa ɲiŋ boonoo la ɲaadii le? Moo kana Ala blame ɲiŋ na de. Because duniyaa be koleyaariŋ, bari moolu ye solutionoo le landi. Bankoo ɲiŋ duniyaa ɲanta i la duniyaa fix la ɲaa, ntelu ye a muŋ ne be jee. A fele a ka a daa siimaŋ kamaŋ kundaa. Maalo ɲinaŋ a be a fo la a ka sele, bari sele a ka sele kabaalu. 500 meter kabaa a ka seloolu sadda. Ɲinaŋ a fele a daa roomaŋ kamaŋ kundaa kiliŋo to. Maalo ɲinaŋ muŋ ne fo la. Fo a ka sele netoolu, fo a be a fo la a ka taa nete katoo fanaŋ na le baŋ. Maalo. Because sele a ko kabaa. Maalo ɲinaŋ fo a be a fo la netoo baŋ. Wo fenkoo, kundiŋ. I don't know. Because comédien le be ntelu bulu. Gambia la kuwo balafaa warata baake. Ɲiŋ bankoo waatoo doo le i ka sii le i ye i miira. Fo i ka lafi le give up le. Nothing is working. But people think so, everything is okay. Because muŋ ne mu problemoo ti, moo woo moo niŋ a be domoroo la, wo maŋ keeyaa moo mennu be konkoo la. Moo woo moo niŋ ate be laariŋ bunjaŋ santo, wo maŋ keeyaa mennu ye a loŋ ko jiyolu be dundi la laaraŋo le koto. You know, bankoo ɲiŋ be kana noo la ɲaadii le? Niŋ meŋ kanata, wo maŋ keeyaa moo koteŋo la. Ɲiŋ bankoo wo le ye a ke bii m be problemoo kono. Ɲaatonkoo be siiriŋ meŋ ye a loŋ a finkinteemaa le be moolu ɲaato. A maŋ a loŋ fo a ɲanta tiliŋ na daameŋ, a maŋ a loŋ a ɲanta taa la daameŋ. Bari moolu be a koto la luŋ wo luŋ, i be a sembentuyaa la puru ka banku diŋolu halaki. Because wolu la interest mu meŋ ti, itelu ɲanta meŋ soto la, wo kana kuntu. Ntelu la wo diasporankoolu mennu be siiriŋ Adama Barrow koto le. A bee Ala ɲaasilanbali. Ɲinnu bee be siiriŋ Adama koto le. Haa? Ɲinnu bee be siiriŋ Adama koto le kunuŋ, itelu le ka Jammeh attack. I be Jammeh neŋ na, i be kuma jawoo bee fo la Jammeh, including Suntu Touré. Bari i fele siiriŋ Gambia, the same thing i ka meŋ ke la nuŋ, a felenti itelu faŋolu be a ke kaŋ. Wo le ye a ke Gambia tubaabu karandiŋolu, ali silaŋ Ala ɲaa. Ali silaŋ Ala ɲaa de. M maŋ a bee fo de, bari Gambia tubaabu karandiŋolu, ali silaŋ Ala ɲaa. Gambia la bataa bee atelu. Atelu mennu ka a fo one, two, three, four. Atelu le mu Gambia la problemoo ti. A ba ta sa. Ustaazi karandiŋolu wolu te de. Atelu maŋ a fo one, two, three, four. Atelu la ɲiŋ one, two, three, four ɲiŋ, atelu le ye m bula problemoo kono de. Ɲiŋ bankoo la problemoo bee mu atelu le ti. Because i ye moo woo moo je wuuri la, wo maŋ a daa bula liyoo kono foloo. Niŋ moo meŋ ye a daa bula liyoo kono foloo, a ye a daa tuubaa, wo ka wuli le a ye a fo Allahu akbaru. Saayiŋ kayi nte la kuwo bee benta. Aduŋ moolu mennu ye a kuŋ ɲoroo lii dumboo kono puru a ye a tuubaa, a kana ɲina wolu la. Kaatu moolu le ye i ki jee. Muŋ ne ye a ke wo moolu, ite maŋ ɲaŋ loo la wo moolu ye nafaa soto? Bari ite fankuŋ, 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 fankuŋ. Gambia la problemoo bee tubaabu karandiŋo. Niŋ ali be palaasoo ɲiniŋ na, ali daa be diyaariŋ ko taasi talaŋolu. Niŋ ali ye palaasoo soto, ali ye jutu moolu la ko moo mennu ye a loŋ ko i maŋ even exist. Because wo le mu ɲiŋ bankoo la problemoo ti. Niŋ i be palaasoo ɲiniŋ na, i taa doobaalu yaa, fuwaaroolu, mennu ye a loŋ niŋ i kontonta i buka siimaŋ, i be a fo la niŋ n pareeta, niŋ ali ye n ke teŋ, n be ali la ɲiŋ siloo bee mala la le, niŋ ali ye ɲiŋ ke teŋ, n be ɲiŋ ne ke la teŋ, niŋ ali ye ɲiŋ ke teŋ, yaa, Ala be ali ɲininkaa la a bee la laakira sini, malaakoolu be kono kunkuŋ, malaakoolu be kono lapi ke la ali la. Billahi, malaakoolu be kono denkuŋ ke la ali la kaburoo kono. Ali be a loŋ na le, ka moolu deceive, ka kumoo fo moo la, ali te meŋ ke noo la. Puru ali be palaasoo le ɲiniŋ kaŋ fo ali se wo soto. Niŋ ali ye wo palaasoo soto, ali ka wo moolu dooyaa. Ali ye a miira ɲaadii, Ala be ali konti bo la a la le. Laahidoo ka ɲininkaa le, laakira siniŋ. Ali be laahidoolu taa la, Ala be ali ɲininkaa la a bee la le, one by one. Niŋ ali ye a miira ko laakira te soto la, ali moolu la kodoolu be a tara ye a tiɲaa doroŋ, ali be moolu nakari la. Gambia felenti bii musu konomaa meŋ faata saayiŋ, a siyaata moo 400 ti. Dee naanoo meŋ faata, a siyaata dee naani 300. Wo meŋ mu tundoo ti. Moolu la generationoo be manki kaŋ. Mansakundaa meŋ be wo laa kaŋ moolu kaŋ, a maŋ feere wo feere le naati almost more than 3 years. Gambia lookuŋo buka baŋ musu konomaa maŋ faa tiŋo to. I be a fo la le, i be a opérer kaŋ ne, kuraŋo taata, generator maŋ soŋ mala la. Ali ɲiŋ jiibee de, mansa meŋ ye a loŋ a maŋ sila, a maŋ malu, generator kenseŋ. Meŋ ye a loŋ ko generator doolu faŋo be jee, maŋ tambi dalasi 50000 la, dalasi 100,000 la. Hani a tara million le mu. Lopitaanoolu kono ɲanta lopitaan standby generator kutoo le soto la. Niŋ i be moolu konoolu fara la, niŋ kuraŋo taata i ye a mala, i ye generator mala. Bari i ka moo je i be a konoo fara la, generator ye faa, i ye i bori, kuraŋo ye faa, i ye i bori, generator ka a juloo saba ɲaa wo ɲaa, a buka soŋ mala la. Moo doolu niyo tuta wo le to. Moo doolu diŋolu faata wo le to. Moo doolu la musoolu faata wo le to. Musoo meŋ faata, a siyaata musu 400 a siyaata wo ti. Yaya Jammeh la sanji 25 kono, a musoo maŋ faa. Adama la ɲiŋ sanji 6 kono, Yaya Jammeh la sanji 22, musu konomaa maŋ faa, meŋ faata Adama la ɲiŋ sanji 5 kono. Hani bii moolu be faa kaŋ. A maŋ solution wo solution dadaa wo la. A kana kaatindi nooriŋ yitandi ali la. Ko a kana fenkoo la, health insurance. Health insurance for what? Gambia diŋolu ɲanta, ŋa ɲiŋ ne soto, Ka a fo ali ye, ali si a loŋ a la health insurance is a fake. A la ɲiŋ birth certificate o ɲiŋ, ali si a loŋ i pareeta luntaŋo, i ka taa la kayitoo dii la luntaŋo la. I be a dii la luntaŋo bee la tu. Wo le ye a ke next election, i ye a je ɲiŋ siloo dasata 1 million la. Bari next election, i be a je la i be registration o meŋ ke la, a be taa maybe 1,200,000. Wo 1,100,000. Ali ɲiŋ safee de, m be ɲiŋ fo kaŋ ne de. Next registration o, a be baŋ na waati wo waati, i be a fo la i ye ne 1,200,000 or 1,100,000. Because ɲiŋ to, ŋa meŋ taa dasata million la domandiŋ. Bari na next, i be feŋ laa la million kaŋ. Wo le ye a ke i be paree kaŋ saayiŋ ka voters card o dii luntaŋolu bee la. Ali be siiriŋ, i ka a miira kuu maŋ soto. Bari laabuŋ na jani buka fo daboo kooma. Ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Inshallah, n faamata programme o la baake. Bari niŋ Ala kiita a la, wallahi, m be naa naa diyaamu la ɲiŋ karoo la baake le. M be naa n na schedule o daamuta la le. Every week, niŋ ali be programme o soto la jaŋ ne. Because ɲiŋ bankoo n te haaɲi la ka a tu Adama Barrow bulu. Because a ŋaniyoo te a la, a jusoo te a la. Meŋ lafita ka ɲiŋ bankoo moolu maakoyi. Ali abaraka, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Silla, Bronx, New York. M be ali Lamin Silla, UDP 100% online TV le. Ali si programme o ɲiŋ, moo wo moo si a share noo, ali si a share. Mennu be naa a lamoyi la koteke fo a si naa ke moolu ye nafaa ti, because ɲiŋ bankoo fo ŋa diyaamu ɲoo ye ne, ŋa ɲoo so hakkiloo la, because ɲiŋ bankoo ŋa ate doroŋ ne soto, taa dulaa te n na a maŋ ke Gambia ti. Ali abaraka baake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.